Nihin Bawipa thawh ni ah biakinn a phanmi vialte online zong in a kan pumhpitu nan dihlak cungah Pathian thluachuahnak um ko seh. Ni sunglawi bik 2026 ah ni sunglawi bik ti awk a si. Kan Bawipa nih thihnak a tei ni kan caah bawi a can ni a si. Cucaah i lawmh awk si. Pathian nih pakhat cio nan cungah daihnak in pe ko hna seh. Nihin ka phungchim ding hi minute 30 nih ka zat lo men lai tiah ka ruah cia. Zeihmanh siseh law tawi khawh chung ka zuam lai. Baibal ca ka rel duhmi pahnih um i a tawi khawh chungin ka rel lai. Marka ngan 16 a hme pakhat in pariat tiang. Thawngṭha bia pali lakah Marka hen ṭial hmasa bikmi a si. Bawi Jesuh Khrih a thih hnu, a thawh ṭhan hnu 35 an ṭial. Marka 16 pakhat. Sabbath ni kha dih tikah Mary Magdalene le James nu Mary le Salome nih khan Jesuh ruak thuh awk caah cun zihmui kha an i cawk. Zarhpini zingka te nichuah ka te ah khin thlan ah cun an va kal. Lam ah cun pakhat le pakhat kha thlan khar lung kha ahodah a kan ṭhawnpiak te lai tiah an i ceih. A khar cu lung nganpi a si. Cun an hun zoh i lung kha a rak i ṭhawn cang. Cucaah thlan chungah cun an lut i puanrang aa aih i orhlei kam i a rak ṭhumi tlangval pakhat kha an hmuh i an lau ngaingai. Cu pa nih cun, "Nan thinphang hlah u, vailam ah an tahmi Jesuh Nazareth khuami kha nan kawl ti ka hngalh. Sihmanhsehlaw hika hin a um ti lo, a tho cang. An vuinak hmun hi zoh hmanh u. Cucaah cun va kal u law a zultu kha le Peter kha amah nih an chimh hna bantuk te khan nan hlanah Galilee ah a kal i cuka cun nan hmuh lai, a ti tiah va chim hna u, tiah a ti. Cucaah an chuak i an thin a phang i an ning a ṭih caah thlan cun an le. An thla a lau tuk caah ahohmanh an chim hna lo. Pahnihnak cu Paul i caṭialmi kan Baibal cathar chungah hmasa bik a ṭialtu cu Paul a si. A ṭialmi lakah Rom hi pakhatnak a biapi ah kan ruahmi si. A ngan pali a hme 25 lawng ka rel lai. Amah cu kan sual ruangah thihnak phakter a si i Pathian he kan, kan i remnak hnga dingah nunnak ah thawhter a si. Baibal Thiang kan relmi Pathian nih thluachuahnak pe ko seh. A hramthawk ah Bawi Jesuh thawhnak kong ah hin fianter ding a hau ka timi pakhat hnih te ka van chim ta lai. Bawi Jesuh thihnak in a tho kan ti. Baibal zong nih a tampi ti ve. Sihmanhsehlaw thihnak in a tho timi hi kan Baibal cathar chungah vei 18 a um. Cu nak i a tam deuhmi cu Pathian nih thihnak in a thawhter ti hi vei 30 um. Cucaah Bawi Jesuh Khrih thihnak in a tho tinak in kan Baibal ca nih hin Pathian nih a thawhter ti hi tam deuh a chim. Pathian ka pa na kut ah ka nunnak kaan pek ti ap hnuah an phum i Apostles Creed ahcun mithi khua kal ti tiang an ṭial. Mah cu chungchuan a thawhtertu cu Pathian a si. Cucaah kan Baibal ca hi a tam deuh le tlawm deuh in kan rel si ahcun Pathian nih Jesuh Khrih kha thihnak in a thawhter ti hi a hmaan deuh. A pahnihnak ka ruah awk a herhmi cu Thihnak in a tho kan ti lengmang. Sihmanhsehlaw Baibal a um ning te ahcun mithi hna sinin a tho ti si. He was risen from the dead. Greek umtuning zong ah cut man si. Mithi hin mithi thihnak timi na tho si loin mithi lakin mithi sinin mithi hna sinin Pathian nih a thawhter. A pathumnak ruah haumi cu thlan a lawng, a pum in a tho ti hi si. Thlan a lawn a si ahcun pakhatkhat an fir maw, a tho maw, zeidah cang ti a hau. A ruak um lo. Cucaah Bawi Jesuh Khrih tho ṭhan ti tikah hin thawhṭhannak kan ti tikah hin pum aa tel ti hi Baibal le dirpi mi a si. Zultu hna nih Apostles Creed an timi AD 100 karlak an ṭialmi zongah I believe in the resurrection of the body ti um. Kan pum kan ruangpi hi a tho lai ti ka zumh ti a si. Zeitin dah cu si khawh a ruangpi thawh cu kan ti hnga? Van le vawlei a um lomi hmanh a tuah khotu Pathian nih cun a um ciami thlen kha aa fawi tuk ko lai. Cucaah kan taksa ruang kan pumpi thawhter si hi Khrihfami nih a hramthawk tein an rak zumhmi si. Cucaah Bawi Jesuh Khrih a thawh ti hi zumh lo awk ṭha lo. Pathian nih a thawhter, mithi hna sinin a thawhter, a pumpi zong a tho. Vawlei cungah ni 40 a um. Zultu hna sin a vei 11 a lang. Lamkaltu cauk hna cun zei ti dah tiah a ngan pakhat a hme pathum ah a tho i a zultu hna sinah ka tho dah kaw ti langhternak ah vei tam tuk an sinah langhnak a piak hna ti um. Le cucaah cun kan Baibal ca nih a tho ṭhan timi hi zumh a kan fial. A thawh ṭhan kha phun miphun dang tuk a si caah nu nih an lau khan mawh lo, an ṭih khan mawh lo. A phun dang tuk caah ahohmanh an chimh lo zong khan mawh lo. Sihmanhsehlaw thawh ṭhan kha el awk ṭha lo. Paul timi hi hmun hnih ah a um. Hmun khat cu kan sualnak ruangah thihnak a phakter a si. Kan i remnak hnga Pathian he kan i remnak hnga thawhter a si ti zong a si. Pathian nih thiam a kan coternak hnga thawhter a si ti zong a si. Le cucaah cun Bawi Jesuh Khrih tho ṭhan ti kan zumh lo ahcun thawhter ṭhanmi kan si lai lo, Pathian he kan rem rih lo, thiam kan coter rih lo ti he aa khat. Cucaah Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan ti zumh hi kan nunnak hrimhrim nih a teh hau. Kan thinlung dihlak hrimhrim kan zumh hau. Bawi Jesuh Khrih vawlei a chuak, rian a ṭuan, khuaruahhar a tuah, an thah, a thi, cu lawng cu za lo. a tho ṭhan ti a luchin bantuk i a ummi kha kan i tlaih ve hrimhrim a hau. Baibal nih a kan fialmi si. Khrihfabu nih kum 2000 chung kan zumh cangmi si. A tho ṭhan ti kha. America hin minung 335 million 335 kan um atu ah hin. Kum 2024 ah research an tuah i Khrihfa na si maw tiah million 335 kan hal hna. Zakhat ah 65 nih Khrihfa ka si. Jesuh a tho ṭhan ti na zum maw ti ka zumh. 65 zakhat ah. Mah cucu zakhat ah 65 cu million 200 an si. An tam ngai. I lawmh awk si. Sihmanhsehlaw zakhat ah 35 kha khua an si. A minung an tuat tikah million 135 an si. America ram han Khrihfa ram timi ah million 135 nih Jesuh a chuak a tho ṭhan ti zia an zumh lo. Zeidah an zumh kon? Kan Khrihfabu lak khat nan tel ve maw? Jesuh zum lo million 120 135 chung nan i tel ve sual maw? Ruah ngai hau. Mah kha million 135 chungah khan Muslim million 4 an um. Muslim pali million 4 nih cun Bawi Jesuh Khrih Pathian fapa zong si lo, a thih zong thi bal lo, a thawh zong tho ṭhan bal lo an ti. Okay, ṭha. An zumhnak dang cu tah va ti ko hna seh. Cun Pathian a um lo timi atheist hi million 16 an um. 5% America hi. Pathian a um lo ti tu kha million 16 an um. A dang vialte kha tah zeidan si? Zeihmat zum cu ca loin vakvai sawsawh si fawi te. Mah kha zeihmat a zum lomi hna kha survey an tuah tikah zeital na zum lo maw an ti tikah Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan ti na zum lo maw an ti tikah pakhatnak kan chimmi cu a thi cia cu thawh phung si lo ti si. Mah khakha ṭangmi an tampi. A thi cia cu thawh phung si lo, minung thawh phung si lo. Pathian an zum lo tinak si lai cu. Okay, va ti ko hna seh. A cheu nih zeidah an ti hoi ti ahcun Bawi Jesuh Khrih hi vawlei ah tah a um bal set hnga maw a titu an um rih hoi. Bawi Jesuh Khrih vawlei ah chuak bal taktak hnga maw ti zong an um rih. Cu lawng si lo, Satan Khrihfabu hna an um cu America hin. Indiana State zong hin an um dah kaw. Satanic Temple ti zong an um. The Church of Satan ti zong um. Satan Khrihfabu Indiana State in um dah kaw. Nan rianṭuannak kan in tong men lai. Satan Khrihfabu an um. 1776 ah hi ram hi Pathian min in rak thokmi ram ah khan kum 250 a um ahcun a hong rauh tikah cun zei an ti Satan Khrihfabu an thok. Cu tluk cun hi ram hi pial aa tim. Mah kha ka si ka, ka ser bikmi cu. Laimi zong kan pial lai maw ti hi. Bawi Jesuh Khrih hna a sem bal sethla i a titu hna kan um sual hnga maw? A thaw le thaw lo ka sign lo ti hna kan ti lai maw? A va thawh zongah thawh lo zongah kei zeidah ka ser ding zeidah um kan ti lai maw? 1880, 1808 ah khin Germany ah professor a um. A min ah Dr. Bruno Bauer an ti. Bonn University ah Christian Theology professor an ṭuanter. Kum 80 dengmang a nung. A chimmi cu Bawi Jesuh Khrih hi vawlei ah a rak chuak bal lo. Khuaruahhar zong a tuah lo. A thah zong an that lo. A thawh zong thawh ṭhan lo. Ti kha biatak tein professor nih a phomh ciammam i a siangngakchia tampi a vaivuanhter hna. Germany ah tampi Khrihfa zumhnak a hrawh. America ram hna ah 1960 hrawng ahcun God is dead timi theology um dah kaw. Pathian a thi an ti bal dah kaw America ah hin. Mah cu Dr. Bruno Bauer cu cu bantuk a ruahnak pingpalo in a kal caah a rian in an dawi. Sihmanhsehlaw a tazahawtmi kha nung rih. Vawlei tampi ah mah cucu an cawn. Thawngṭha bia an ṭialmi hi phuahcop a si. Bawi Jesuh Khrih kong an ṭialmi hi phuahcop a si. Thawngṭha bia nan va au lengmang mi nan, nan, nan ka ba lak men. Thawngṭha bia phuahcop, Jesuh Khrih nunnak phuahcop, nan thawngṭha bia phuahcop ti kha a ṭanhtu an um pah. Cucaah cun nihin ah hin a phi kawl seh ti ka duhnak um. Mah kha ka Laimi nih kan ti lai ka ti lo sinain hi ram kan um caah mah kha zawtnak nih a kan tunh ziak ko lai. Kan fale sianginn an kai lai, college MA, PhD an kai lai i Bawi Jesuh Khrih vawlei a um bal hlah i a titu an um te ko lai. Atu tein a phi kawl cio sila ti ka ruahnak cu. Mah khakha kan zumhnak khi Jesuh Khrih a thi tho ṭhan dok ka ti ṭanh khawhnak, defense tuah khawhnak a um tiah ka ruah. Phun thum in ka chim lai. Pakhat, kan Bible nih a ṭanh. Kan Bible Cathiang nih Matai in Biathlam tiang uk 27 a um. A dihlak tein Bawi Jesuh Khrih a thi a tho ṭhan ti zumtu mi nih an ṭial. Uk 27. A pahnihnak ah a ṭialtu lakah an min kan thei dih lo nain at least pakua cu kan theih. Matai, Marka, Luka, Johan, Paul, Peter, James, Judah, Hebrew cakuat ṭialtu pakua. Mah kha pakua kha an dihlak in Bawi Jesuh Khrih a hmutu an si lo nain hnarcheu cu Bawi Jesuh Khrih hmutu an si. An hmuh i an ṭial. Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan ti hi a pathumnak ah a hmutu an mit in hmutu 513 a tlawm bik an si. A tlawm bik ah 513. A pali a panganak ah thawngṭha bia an chimmi hi Bawi Jesuh Khrih a chuak e, khuaruahhar a tuah e, mi a zaangfah e, ti cung in a kal e ti nakin a tho ṭhan ti hi kan aupi bik hmasa bik si cu. A tho ṭhan ti hi dawkaw Pentecost ni ah Peter nih a thawkmi cu si cu. Nannih Israel mi hna, Pathian nih Messiah khanmi kha nan thah. Pathian nih a thawhter. Kan mit in kan hmuh a ti cu. Lamkaltu a ngan pahnih hme 23 ah. Cucaah kan Bible ca nih hin A hramthawk in a donghnak tiang mi tampi nih Jesuh Khrih a thawhṭhannak hi an ṭial, an hmuh, an zumh. Nihin ni tiang Khrihfabu thonghnih kum thonghnih kan kal cang. Zumtu kan dihlak ah billion pahnih M si lo mu B billion pahnih Khrihfa kan zumtu lawngte. Cucaah Khrih kan Bible ca nih siseh, kan zumhnak ah siseh, Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan ti hi ṭanh lo awk ṭha lo. Tehte ṭha tuk kan nei. A pahnihnak i tehte ṭha ka timi cu zumtu a si lo nain Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan, Bawi Jesuh Khrih a nung ti a ṭialtu an um. Pakhatnak a ṭialtu cu Judah caṭial thiam historian Josephus. AD 35 chuak AD 100 ah thi. Bawi Jesuh Khrih thih hnu tlawmpal ah chuakmi si. A hlathlai dih tikah zei ti Kan chan ah hin mifim pakhat a chuak i Jesuh an ti. Messiah tiah zong an ti. Pilate nih a thah i nithum hnuah a tho ṭhan tiah a zultu hna nih cun an zumh a ṭial. A um ti a zumh, an thah ti a zumh, a zultu hna sinah a lang ti zong Josephus nih a zumh. Zumtu si lo, Khrihfa si lo. A pahnihnak Khrihfa si lomi cu Tacitus. Amah cu Rome mi senator a si, historian zong si. A ṭial. A ṭial rihmi cu zeiti? Cauk, cauk a ṭialmi cu a min ah Annals a ṭial. A ṭialmi cu zeiti dah ti ahcun mifim pakhat Jesuh timi a um i Emperor Tiberius chan ah Governor Pilate nih vailam ah a tah ti a ṭial. Zumtu si lo, historian a si, Rome senator a si, a ṭial. Zumtu lo zong nih Jesuh a nung a thi ti an ṭial dah kaw. Tehte an si. El awk ṭha lo. A pathumnak i tehte ka ruahmi cu Bawi Jesuh an tuamnak ruak puan kong si. Mah hi a har bik cucaah cun dakaw thla ka campiak ko la har dakaw ka ti ṭheumi cu. Bawi Jesuh Khrih an tuamnak puan kha Mirang holh cun the Shroud of Turin an ti. Zeicah Turin khua i a ummi puan tinak si. Bawi Jesuh Khrih vei nih Peter zong ṭhan chungah vong an zoh i a ruak um lo. A puan cu um. Mah kha puan kha khiangrang puan pate ti si khah. Bawi Jesuh Khrih a thih hnuah a thawh ṭhan hnuah mah kha puan kha Khrihfami nih an rak lak ruah. An hrem hna caan lekpi khuazei dah an phanhpi ti fiang kan thei lo. Sinain AD 200 hrawng ah mah kha puan a sunglawi tinak hla an phuah. Khuazei dah um ti kan thei lo. AD 800 ah Greek Orthodox Church ah a um ti an tial. Sihmanhsehlaw Rom siangpahrang nih veikhat khat cu Khrihfa cu an hrem hna caah mah cuka um dawkaw cuka cun si dawkaw te an chim ngam lo. Saupi a donghnak ah cun Turin khua biakinn ah phan. 1575 an hmuh. Mi tampi nih an zoh duh. Sihmanhsehlaw an siang lo. Hmaan zong an thlak lai i an nam an an tongh lai ti an siang bal lo. A donghnak ah cun kum thong khat le zakua le 80 le kum riat ah research team an um i mah cu team nih cun caan saupi an hlathlai. Mah hi Jesuh Khrih tuamnak puan a si maw an hlathlai. Thla sarih thla riat an hlathlai hnuah a phi an chuahmi cu phuahcop puan a si ti ra. Thongkhat le zakua 80 kum riat ah kum 20 a rauh hnuah mah kha an test nak kha a min a zei an ti dah ti ahcun Radio carbon test ti si. Mah kha radio carbon test an test nak kha a dik lo ti an hmuh. Le cucaah cun a dik deuhmi a hmaan deuhmi in an test ṭhan. Mah cu an hmanmi cu X-ray a hmanung bik the latest technology X-ray in an thlak. Mah kha puan kha hmanthlak an thlak. Mah cu X-ray cu wide angle X-ray scattering ti si. An thlak i a hong chuah tikah a negative cu mi pakhat zuk si ko. Le mah hihi a ṭu ma si, phuahcop ma si a ngai dah tiah science a phunphun an tong minung hlei 18 an si ruang. Physicist zong mirang holh lawng te si lai mu lai holh kan ngei lo. Physicist an i tel, chemist an i tel, mathematicians an i tel, material scientist an i tel, forensic scientist an i tel, Christian theologian an i tel. 19 Nazi zanga chung an hlathlai. Mah a ṭuh ma si a hmaan dah. A phi an chuahmi cu hi si. A ṭuh si lo. AD 100 hrawng i an hman ṭheumi khiangrang puan a si ko ti si. Mah cu nih cun zeidah chuahter? Bawi Jesuh Khrih an tuamnak puan kha hmaan an thlak, a puan cu hmaan thlak tikah a lu i hlingdachin an chinh i thi a chuakmi kha a puan ah aa neh. A keng an tuknak vei tam tuk an tuahnak khan a thlar a tlar a tlar a tlar in a hngawng in a tawcor tiang an tuknak puan ah aa neh dih. A hnak i fei an chunhnak thi aa neh. A kut thi aa neh, a ke thi aa neh. An zoh tikah mah kha puan kha pi 14 a sau, pi thum le cheu a kau. Sihmanhsehlaw a thi hi a puan chungah a pil lo. A puan par te ah thi a um peng ko. A sen peng ko. Zeitindah kum 200 chung a thi a sen khawh peng? Ti an kawl tikah mi pakhat a thinlung a fah tuk i a thin a lau tuk i a zawn a zai tuk i a lung a kuai lai tiangin a fahnak a tuar si ahcun thi a chuakmi hi a sen peng kho ti si. Minung thisen a si, a sen peng ko. AD 100 in tuahmi khiangrang puan te si ko. A puan par ah a thi ah nehnak, a lu, a zaang, a kut, a hnak, a ke. Cun a dang pakhat an hmuh rihmi hoi cu mah kha khiangrang puan par ah khan Pauline 59 aa tel. Pauline zei a si? Atu pangpar hika tam pangpar nih a chuahpimi khi thli lak a rami khi pollen mah kha khiangrang puan par ah khan Pauline phun 90 le phun kua, eh, phun 50 le phun kua a um. A tam deuh Pauline cu cu lio i Jerusalem khua i a um tawnmi Pauline a si an ti hoi. Cun an cek hoi tikah Bawi Jesuh Khrih ke ah leivut leidip a um, a kut ah leidip a um, a hmur ah leidip a um. Zeitin a si? A ke leidip umnak cu a kal cu ta. A kut i a hmur i lei vawlei dip umnak zeicah vailamtah a phorhmi kha pawng 70 le pawng nga le pawng 100 chung a rit. A celh lo ca a tlu, a tlawm bik vei thum a tlu. A kut in vawlei a lamh, a hmur nih vawlei a tongh. Cucaah a ke le a hmur le kah a kut ah vawlei vut umnak a si. Mah kha vawlei vut kha cu lio chan i Jerusalem Judea um tawnmi vawlei vut si ko. Kha vialte an ti tikah a el khotu an um lo. Cucaah nihin zongah kan Bawipa Jesuh Khrih an tuamnak puan kha a um rih ko. Jesuh Khrih a um ko dakaw ti lawng si lo, thihnak in a tho dakaw ti hman. Caan ka ngeih lo caah tam nawn chim ding ka nei rih nan ka donghter lai. Thihnak in na tho ṭhan ti na zumh lo ahcun Jesuh Khrih hi Bawipa na ti kho lo. Zeicah? A thi rih komi cu bawi ti awk ṭha lo cu. Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan ti na zumh lo ahcun ka khamhtu ti zong na ti kho lo. Zeicah a thi rih komi cu khamhtu an si kho lo cu ta. Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan ti na zumh lo ahcun vancung ah inn khaan ka nei ti zong na zumh khawh lai lo. Zeicah a thawh ṭhan hnu a pei van ah ka va kal lai nan ca inn ka remh lai ti cu ka ra lai kan lak ṭhan hna lai ti cu na ca inn remhtu um lai lo a thawh lo ahcun. Ruahchannak zong na ngei lai lo Jesuh Khrih tho ṭhan na zumh lo ahcun. Zeicah? A tho ṭhan i ka umnak kan lak kan kalpi hna lai a kan titu pa a thi peng cu ta. Zeitindah ruahchannak cu a thimi cung cun na ngeih rih lai? Kum thong hnih pe thi cang hnga cu. Cucaah cun falanau hna, nihin ni ah hin Bawi Jesuh Khrih a tho ṭhan ti hi na nunnak nih tep ve seh. Kan sinah um ko ti zong tep ve u. Nihin Bawipa zanriah kan hman laimi zong hi amah nih a kan phawt lai dah kaw ti ruat u sih. Kan chimmi hi Pathian nih a lungtlin cun thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.